Tuzan lei ah interview hika hin kan pa a simi Reverend Dr. Stephen Hre Kio he Chin ralzaam kong tiin Chin ralzaam hna kan sinak, kan hram a thawknak, ai thawhkehnak le nihin kan dirhmun kha hika hin biaruahnak kan nei lai caah a hram a thawk in a dongh tiang nan rak ngai cio ding ah kan i van sawm hna i atu bantukin Chin ralzaam kong, refugee kong hi atu bantukin biaruahnak caan ṭha kan ngeihmi cungah hin keimah pumpak zong kai lawm. Mah hihi hmailei caah kan miphun caah tuanbia zong a si lai ti zumhnak ka nei. Cucaah cun atu bantuk in caan hna zong hika hin kan pa Van Lian pa nih nan kan pek mi cungah hin keimah pumpak zong in lunglawmhnak tampi ka nei timi kha van chim ka duh. I cuti si ahcun atu hi biaruahnak chungah kan van lut pah colh thluahmah ko lai i a zohtu hna zong nih khan share tete zong kha van kan bawm thluahmah rih ko timi kha van sawm chih zong kan van duh hna. Tuzaan lei kan tlangtar cu Chin refugee kong, Chin refugee thawhkehnak kong timi kha a si lai. Cuti si ahcun ka pa vei interview introduce tuahnak cu ka van tuah lem ti lai lo. Zei ruangah ti si ahcun mipi nih mipi nih theih dih cangmi na si ko i cucaah cun introduce tuahnak kha ka van tuah lem ti lai lo. I biahalnak chung tu ah khan kan van lut colh ko lai timi te kha van chim hmasat ka duh. I a hmasa bik ah Chin ralzaam kong he pehtlai in kan miphun nih kan chimrel tawnmi le kan catial tawnmi ka zoh tikah biahal awkah a ṭha rua tiah ka ruah i nangmah zong nih zeitindah na ruah tiah hal hmasat kan duh vemi cu Chin miphun hi refugee ralzaam kan si ruangah maw refugee hi kan sok asiloah ramthumnak kal duh menmen ruangah dah refugee hi kan sok timi te kha kan dirhmun taktak hi zeidah a si ko timi te kha a pakhatnak bik te ah na hmuh ning nan kan van chim fian ding ah kan van sawm. Oi, ka lawm. Atu bantukin Laimi nih kan tonmi refugee kan ti zong ralzaam kan ti zong ah zeihmanh sisehla kan ram kan chuahtak i ramdang ah um kan i tim. Mah a ruangah zei ruangah dah ti kha a si bik i kan ram duh loin ramdang ah kan le ramdang a ṭha deuh kan kawl timi kha pakhat. Cun a dang cu kan ram a ṭha no a ṭha lo i um awk a ṭha lo i ram ṭha deuh kan kawl ti kha a dang deuh hnga tiah ka ruah. Ramdang i third world country um duh men cu kan kal kan kan khua kan ram kan chuahtak rua lo tiah ka ruah. Keimah ka ruahnak ahcun kan ram nuam tein lunglawm tein um khawhnak a si ti lo caah kan chuah a hau ti tluk in kei cu ka ruat. Mah khakha kan hmuhning midang tampi he aa dang men lai sihmanhsehlaw kei ka hmuhning ahcun kan ram cu um awk a ṭha lo tin ka ruah ning si ka chim hmanh lai i a sau deuh zong a rak ka ruat thiam ko law. Se se. Vei Kawlram cu Mirang chan Mirang hlan chan in mah te nung khomi facang zong duh zat duh paoh a chuak khomi chuahnak ram a si i Laimi kan caah cun kan ram cu kan duh bik kan pu kan pa chan in ramdang hlei kan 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 hngar hna lo. Kawl lei zong kan hngar hlei cuang lo. Kanmah ram ah nuam tein a ummi kan si ve ko i cun Khrihfabu kan hong cawnh can hnu zong ah hin kan ram te kan i nuam ko tiah ka ruah. Thongkhat cu 62 ah Ne Win nih ana ting i ralkap nih an kan uk le democracy kha an phiat i constitution an hlonh i ralkap lei order bakin kan nung. vei RTC an ti, Road Transport Corporation an ti, truck vialte kha cozah nih an lak dih. Facang an thiar, city an thiar, zei paoh kha ralkap nih khuan khan dih. Hle ka theih nan tuah lai an kan ti. Vei anan an kan tuahter i kan awng min lo, kan ngol. Coffee nan cin lai in kan ti, kan awng min lo kan ngol. Saram nan zuat lai in kan ti, kan awng min lo kan ngol. Ngolmi project hi acozah nih tuahmi hi a tam ngaite. Mah cucun Ne Win cozah nih socialist muin Kawlram cu kan i hruai lai a ti, socialism a kan chuahpi i mah cucun kan i hruai i Pitu pai nan ti private dawr vialte cozah nih an lak dih. Dawr hme tete zong dawr ngan pipi zong an lak dih. Cun mi tampi an ṭap. Compensation zeihmanh zaw ci pek lo bakin cozah nih an ting dih hna an dawr kha. Cu lengah cun tlawmpal ah demonetization an ti i tangka ngeimi paoh nunnak ca te tangka ngeimi vialte kha zanga ca le thongkhat ca le thonga ca te hna kha demonetization an ti ahcun hmantlak lo ah caku an canter dih. Kha bantuk khan pakhat hnu pakhat kan rammi ca zawnzaihnak khan tuah lengmang i ralkap cozah ruahnak ahcun luthu nih an kan duh ko ti te an ti. Men an thlak lai ti zongah 190 kua na hen ngah. Luthu nih an duh hna caah si lo nain aa nan thlak lo ahcun ti peng kha si. Le cucaah cun cozah nih facang zong kha chuak chin an ti nain chuak lo chin lengmang. 1967 am a si. Vawleicung pumpuluk UN nih survey an tuah tikah vawleicung i Southeast Asia lei ah a rum bik, a lian bik, facang tam bik a chuakmi ram timi kha UN nih survey an tuah tikah vawleicung pumpuluk ah a farah bik pasarihnak kan chuak Kawlram kha. Cu hnu ah cun kei pastor Falam ah ka ṭuan i innkip thlacam ka len tikah a tam deuh cu nikhat a ve khat lawng rawl an ei. Rawl ei ding kan nei lo. Ti kuluk lawng an ei. Cun ralkap nih jeep kan neihmi khat zong kha chawsuai an ti i an duhnak paoh an kalpi. Driver khan thiam ṭung lo i midang driver khan hman hna i cu tikah cu a man zong pek lo datsi an rawn motor rawh zong ah an tan tak ko. Kha bantuk kha a kum a kum a kum an si lengmang tikah driver tampi hna cu ralkap nih an bengh hna lam na kan kiat lo ti men ah khin. Ralkap tampi nih private inn i thil an cinmi hna kha vei mai siah zil siah a zei paoh kha an duh paoh nan lak i mitkem ding ngai khin ralkap khua an sa i zarhkhat si lo thlakhat si lo kum tampi a si tikah cun ralkap kha a duhtu an um hrim lo. Laimi hna hrimhrim cu a hlan ah Laimi cu ralkap tampi an rak si colonel le major captain timi rak si tawnmi kha Laimi tlangval pakhat ma ralkap an lut duh ti lo. Kan ram an hrawh, a kan hremtu an cang ti kha fiang. Keimah zong Bible Society lei ka ṭuan caah Mindat, Matupi ti bantuk ka phan, Tidim, Tonzang, Kalaymyo, Falam, Hakha ka phan dih i ka kalnak ah hin ka ton pah lengmang mi cu cet awk an si lo tiin ka ruat. Si si si. Cucaah cun vei ka tonmi hnih khat hna cu hi ram hi cun um awk a ṭha lo tiah ka ti pah lengmang hna. Na bia America kan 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 um hnu ah saupi kan um hnu ah Kawlram ah kan va tlung kum hra kan um hnu ah ma vanlian nu le ngakchia kan si Kalim in vei Rangoon in Kalim i zuang ding kan si. Vanlian nu kha America i dawr a kalnak ah baisanek kha dollar pakhat hmanh si lo tama te nga mu ti kha a paisa bawm a tonek khin a rak um i mah cucu Rangoon Rangoon airport ah an kawl i US dollar kha nga mu le tama te na kom in fang khat le tamat an hmuh. Ramdang tangka fang khat le tamat na ken caah Rangoon in Kalaymyo na zuang kho lo tiah an kham ko. Fang khat le tamat ruangah. Mah khi i lak u kan ti hna zong an i lak duh hlei lo. Cucaah cun mi mi Mirang holh cun inconvenience an siarem hlah seh ti bak khin zuam rua ti awk khin ka zoh. Mah cu ka hmuh hnu hrim cun keimah thinlung ah cun hi ram cu ka um duh lai lo. Ramdang ah ka um ta ta hau zeihmanh siseh la um awk ṭha lo tiin ka ruat. Cucaah keimah zong Rangoon ah inn apartment pakhat keimah ca cun ka ti ve mi si ka zuar hlo. Um awk ṭha lo ram ah. Le Laimi nih Kawlram in Malaysia in India Guam ah an kal i an zaam an zaam ka ti lai cu an kal i lihbia zong an chim. Cu kha tiah phunphun a si lomi zong an chim. Ka timi cu nan chim cu a ṭha lo, a hmaan lomi nan chim. Sihmanhsehlaw a tlangpi in cun kan ram hi umnak ṭha ka ruat lo tiah ka zumh caah ka mawhchiat tuk hna lo. Cu si kaw, rawl ei ding kan ngeih lo cu phun khat. Cun an kan nautat cu phun hnih. An duhduh in kan vok kan ar hna zong an lak phun thum. Cu leng ah cun zeidah ra rih ti ahcun Banabia 1999 ah Hakha ah ZBC nih missionary an phanhnak kum zakhat tlinnak puai an tuah i phung zong an ka chimter. Mah cu ahcun ka min kan an tialmi ka zoh tikah Reverend ti hna khi um lo. Ziah mah hi Reverend nan ti lo ka ti hna tikah ZBCGS Reverend Thuang Khan Kap nih MI nih an duh lo a ti. MI cu a si tiah cun intelligence pawl an si General Khin Nyunt tape pawl intelligence pawl nih an duh lo caah Reverend kha an duh lo. Le ka thin a linh zia cu kan civui te hna zeidah nan ṭial lai, zeidah kan ṭial lai, zeidah nan chim lai, zeidah kan chim lai ti hmanh kha na phung chimmi hmanh te ṭial law MI ah submit an duh a ti ka chim ka pe nai sai hna lai lo ka ti. Le mah kha, kha bantuk kha tiang khan control in kan timh. Cun Laitlang ah zeizat dah kan vailamtah tung an hau, zeizat dah biakinn an kan khamhpiak. Cun Baibal ca hmat Kawlram ah nan nam kho lo an kan ti. Kawl ca zong kan nam kho lo. Banabia Bible Society ka ṭuan ca ka hngalh i Thavara mi a suaphaza timi khi Kawl holh khi Buddhist pawl mah hi cu kanmah Kawdam ah lawnglawng khi a si ding nan nih Pathian cu Thavara mi a suaphaza ti ding si lo an kan ti. Kawl ca hmet khin Bible kan nam kho lo Kawlram ah. Le cucaah cun vei kan thi in kan chuah lengmang lo. Cun an kan hrem in kan tuk lo, vailamtah an kan thlai lo. Sihmanhsehlaw a environment a boruak pi kha a rawk tuk i kan Lai society a boruak pi kha a rawk i um dih lo um duh lo ding hin kan tuah ko tiah ka ruah. So keimah nih cun um awk ṭha lo ka ti hrim mi si keimah zong ka um lai lo ka ti. Le ramdang i a kalmi an um pah tikah Laitlang a hla an phuah i kan ram nan zaam tak lai lo timi hla um. Mah cucu phung zong a chim. Mah ti ramdang i kan kal hi ram duh lo ah kan ruat hlah u. Cun nufa khua le ram inn le lo zeihmanh a rel lo ah kan ruat hlah u. Umnak ṭhalo in kan tuah ca kal hau tin kei cu ka ruat. Cucaah cun kan zaangtak si lo. Minung minung cu kan zawt ahcun damnak kan kawl phung. Kan si a fah ahcun sifah lonak kan kawl phung. A nuamh lonak um si cu a nuamhnak phun kan kal kan kawl phun. Mah khakha sual ah ka ruat lo kei cu. A zawmi nih damnak kawl kha phung si ko. Cun mitthli tlami nih mitthli hulnak kawl ding kha phung si ko. A nuam lomi nih a nuamnak hmun ah kal ding kha phung si ko. Cucaah Mirang ram zong ah hin vei kanmah Baptist lei zong a cheu zong nih cun Laimi cu sipuazi lei an si fah ca pe ramdang an kal ko cu a timi an um pah ṭheo. Le ma zong keimah zong ti pah ṭheo hna ma ti nan timi hi nanmah ruah ning a si ve ko. Kei ka hmuh ning cu tin si lo ti ka ti pah ṭheo hna. Cucaah India lei zong siseh, Malaysia lei zong siseh, Guam lei zong siseh, an kal tikah hin kei cu ka theihthiam ngai hna tiah ka ruah. Guam ah kum thongkhat le zakua le sawmkua le kum riat hrawng in an phan. Kum hnih kum thum chung van le nu kan zohkhenh hna. Minung thongkhat le zanga a tam bik cu Laimi. Kan zoh tik hna ah hin khatluk harnak an ton duh kha vei an ngamh kha khua le ram ah kir hnawh ding in an ruahmi lo duh awk tlak in a um lomi tampi um caah an kal tak tiah ka ruah. Avei ralkap nih an kut an tan hna lo, mei in an khangh hna lo, an vuak hna lo men lai sihmanhsehlaw kan kan vailamtah an an kan an kan haupiaknak biakinn tam nawn an khanghnak Baibal ca nan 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 nam kho lo kan tinak nan duh paoh in thawngṭha bia nan chim kho lo tinak CCOC hna kha an kan kham kha hmunkhat ahcun an kan kham CCOC zong khual nan tlawng lai lo an kan ti kha kha bantuk kha an kan rek lengmang lai a kalnak hnga cu zeihmanh kan ti lo ahcun kan au kan khuan lo ahcun hiti peng kan si ko lai ti kha fiang tiah ka ruah. Laimi nih cu Kawl cozah nih Kachin bantuk Karen bantuk in kan hrem lo hmaan. Karen hna cu ral an tho i Kawlram pumpuluk an lak dih dengmang. Ingsing tiang ah khin an i kap cang. Renkun lawng a tang Kawl cozah ram cu. Cucaah cun Kawl cozah nih an hon tei ṭhan hna tikah an hrem hna cu a men lo. Karen pawl an hrem hna tluk in an kan hrem lo hmaan. Sihmanhsehlaw kanmah ram chung te kan rak um tawnnak kha um awk ṭha lo in an kan tuah ve ko ti kha kei cu ka hmuh. Kan boruak a rawk tuk. Lihchim kan hmang, nawhthuh kan hmang, a zeizong vialte kha ralkap cozah chungah khan an tuk a rawk dih. Le cucaah cun ralkap cozah si lo in nainganzi ṭha te democracy a chuah ṭung lo ahcun hi ram cu kaltak awk si ti kha kei cu ka rak ruahmi si ko. Le cucaah cun ralzam nan ti zongah refugee nan ti zongah kei cu a min an ka buai lo. A tlangpi in cun kan ram ah um nuam lo in kan tuah. Ram ṭha lo an ser. Cucaah cun kan i in ko lai nan ti si phun khat. Ram ṭha deuh hmun ṭha deuh kawl usih kan cet lo kan ti si phun dang. A voi hnih a pahnihnak khan ke cu ka tang. Ma cu kei ka hmuh ning a si tawinak in cun. Se se a fiang ngai in nang kan nang kan hrilhfiah i kan lawm taktak. A cuti si ahcun a pahnihnak ah van hal chap kan duhmi cu Chin ralzaam hna hi ralzaam dirhmun kan van thawh tikah atu na van chim bantuk khan Malaysia lei hna kan kalmi cu a harsa ngaingai te khi si. Natin kha vialte harsatnak zong ṭih lo zei dirhmun dah kan va phak lai le timi zong hngalh loin ralṭha taktak i kan miphun ningpi in kan i kan chuah ngam komi hi cu Pathian lamhruainak zong a si ko lo maw timi hi van chim chih zong kha ka van duh i ralzam dirhmun in hin 2020 hrawng khan kan Chin miphun hi rak pem hna hlah usih law zei dirhmun dah atu i democracy ram taktak uknak taktak kan phak hlan chung karlak hrawnghrang le atu dirhmun tiangah zei dirhmun tluk in dah harsatnak kan miphun nih hin kan ton hnga? Cun a ram thumnak kan chuah tikah hin nihin ni ah zeitluk in dah ram thumnak a phanmi chungkhar cio nih kan miphun caah kan kan innchungkhar kan i bawmh khan ning in siseh kan miphun caah zeitluk in dah ṭhathnemnak kan chuahpi tiah na hmuhmi tete kha mah te kha na hmuh ning tawi fiang tein van chimnak van kan ngeih kho law kan duh ko. Alright. Eh, ka lawm, ka lawm. Laimi nih ramdang kal awkah Malaysia an kal ah tikah hin India lei an kal tikah hin a bik in Malaysia le Guam lei a rami hna ka tonmi hna Guam cu a rami kha kum thong hnih le kum kum thong thum thong kan zakua sawm kua le kum riat kan zoh hna i thong hnih le kum khat ahcun US ram an phan dih. Kum kum thum chung kan zoh hna i kan hngalh kan hngalh hna. Malaysia ah kum thong hnih le kum nga ah Laimi piatana an tong an ti zarh khat ka vong kan vong tlawng ṭhan an thi ni ka theih. Ramlak an riahnak zong ka va zoh. Cun an Khrihfabu an i pumhnak zong a phung ka chim. Cun Malaysia le Guam cu ka theih. Thailand hi an tam tuk lo. Ka theih la hin voikhat hna cu Bangkok ah khual ka tlawng i tadinca ka hmuh. Tadinca ahcun zei in ti dah tiah nizan kha Kawlram in Laimi ralzaam tinbawn an kal i zan ah chun ah an kal ngam lo zan ah an kal i a mit zong an van lo caah tinbaw nganpi nih a pah i voikhat thi a minung 46 an thi ti Bangkok Post i ka rel. Se se. A ze ka ti mah cu zan cu i zong ka it kho set lo. Laimi kan zon zaih zia hi aw mah ti ma kan si peng ko lai ka ti. Cun Malaysia kan vong kal zong ah cun kum thong hnih le kum hra ma si zet kan vong kal ṭhan tikah minung zariat thong an thlak hna Malaysia ah va ton zong a ngah lo an har ti kan theih kan va bawmh lai ti va kal nak ma kan va tong kho hna lo. Cucaah kha bantuk kha harnak kan ing ko nain kan kan chuak lengmang ko. Chuak hlah ti zong cu kham awk cu kan ti khawhmi zong si lo an chuak lengmang ko. Le kan chuak ko i Australia cheu kan phan, Europe cheu kan phan, America cheu kan phan, tampi Malaysia an tang rih. A dihlak in ka zoh tikah Malaysia zongah rawl loin Kawlram chung i rawl lo an har tluk in an har lo Malaysia zongah. An paw an i cawm atu belte ah cozah nih rian nan ṭuan lai lo an ti hna ti cu ka phundang a si lai. A cozah nih an ti company ah rian an ṭuan an i cawm. Biakinn te zong an, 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 an nei kho. Kawlram hmanh an hei bawmh ṭheo ve ko hna Malaysia in. Australia he Europe he America he Laimi rian kan ṭuan i Laitlang ah zeizat dah paisa kan kuat timi hi tuat tuat cawk ding khi si lo. Kawlram Laitlang ka tlawn tikah an ka chimh tawnmi cu bank ah zarhkhat ah hin ting 30 hna a phan an ti. Kawlram ah thlakhat maw zarhkhat dik thlakhat si kha men lai. Ting 30 hna America i a ummi fale nih nupa chungkhar an kuanmi hna ting 30 hna phan ti si. Le cucaah cun mah kha bantuk kha ram thumnak phan hlah usih kan ti khawh hnga ding khi si lo. Cun America ah kum hra hrawng kan um cang i atu ah hin biakinn kanmah te nih kan i sak. Kan i sak lawng si lo, an sak ciami kan cawk. Kan cawk lawng hmanh si lo. Khrihfa nih Mirang Khrihfa nih kan biakinn kan zoh kho ti lo nanmah nih i zoh cang u timi tampi kan um. Mah kha zong kha America i biakinn a ngei kho ti lomi, a zohkhenh kho ti lomi, zohkhenhtu zong ah Pathian nih a kan thlah si ko lo maw ti na hi ka ruat ṭheo. Si si. Le cucaah a tlangpi in ka zoh tikah ramdang i kan um hi Pathian khuakhannak um lo ahcun kan kal kho hnga ti ka ruat lo. Pathian khuakhannak um lo ahcun bia Pathian khuakhannak um ko tiah kan timi cu na biak pei Guam ah minung thongkhat le zanga an phan. Vanlian nu kum hnih kum thum kan zohkhenh hna. An har zia cu ti awk si hlah. A cheu cu kan kir ko lai an ti, kir hlah u ti kan kham peng hna. Le kum thum chungah khan vei cozah sin ah kan chimh hna, upa kan chimh hna, American cozah nih bawmhnak an pek hna i an case kha an an vei an tuanbia kha an ṭial i hrokhrol zong cu tampi um lai. Kan theihmi zong um ko. Sihmanhsehlaw cozah nih American cozah nih Kawlram kan harnak kha an theih hnu ahcun an kan theihthiam ko. An kan theihthiam ko i minung thongkhat le zanga kha kum hnih chungah cozah Mirang American cozah nih an lak dih ko hna. Guam i a ummi immigration attorney hna nih sihni hna nih an kan timi cu Kawlram i a rami nan dihlak in American cozah nih an in lak hna hi kan nun chungah kan thei bal lo. Nanmah lawnglawng han an si an kan ti. Immigration nih te tu ci a ngan bik nu kha Khrihfa rak si ziar kan konglam a theih tikah a kan zaangfah zia cu magazine ca kan ṭial i a zung ah kan i lawm tuk Laimi zong na kan bawmh i tiah ka va pek tikah keimah ka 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 lawm hlah Pathian lawm a ka ti cu oh cucaah cun dah mu Guam a phanmi te kan dihlak ten America ram kan phanh aho nih dah mah hi nu hi Guam a kuat ti ka tuat Cozah nih a khanu ngelcel zeitin dah Guam an kuat. Khrihfa tampi Guam kan phak tikah a kan zaangfah tu le kan zawn a kan ruat tu khanu si. Le cucaah cun Pathian nih khua khan lo ahcun si kho hnga ma ti ka ruat peng. Van Lian nu hna nih article a tial i Mirang holh in ca ca a tial i Pathian kut aa tel ma hi a ti tiang a ti. Le cucaah cun Malaysia lei cu detail in ka theih lo nan ka va ka va ka va kal hnih khat ah Australia zong ka kal Europe zong ka kal America ka zoh tikah America hna ramdang hna kan phak hi accident cu kan si lo tiin ka, ka zumh chin lengmang. Okay. Le cucaah cun kan sining hi hmailei ah Pathian nih zeitluk in dah a kan zohkhenh lai kan hruai rih lai zohkhenh tlak kan si lai men si lai lo dah kanmah hi Pathian nih zumh tlak in a kan chia lai chi lai lo tik phun dang va si atu tiang kan kal ning ahcun Pathian nih a kan hruai ngai ngai ti kha kei cu ka zumh ko kan hrokhrolnak tampi um lih kan chimnak tampi um sihmanhsehlaw lihchim le hrokhrol zong kha a kan ngaithiamtu Pathian pei kan ngeih cu ti awk a ṭha ko ka ti. Si si si. Mah kha hna kha atu ah hin Laimi America ummi hi hiti ti ahcun hrokhrol zong cu kan um pah. Sihmanhsehlaw American Khrihfabu nih an kan zoh tikah pakhat nu nih an, an Bible Bible sianginn president nu nih a kan timi cu you Christians are zeiti dah holh ka hmanmi cu amah timi ah you Chin Christians resilient Christians nan si a kan ti sullam cu resilient timi cu um sawsawh phun nan si lo thil pakhat khat ta cu Pathian ca nan tuah duh um sawsawh nan phun nan si lo hi a kan tinak si cucaah mah kha ṭha lei si ko tiah ka ruah cucaah cun Khrihfa lei kan sinak zong ah siseh Laitlang bia IC, ICBM kan timi hna thlang le Laitlang rianṭuan kan ṭuannak hna khi tangka tam lak te dih atu ah hin kan ṭuanmi ka zoh tikah missionary phun in kan thlahmi hna siseh an pastor in Cun mei Na phone okay na phone van zei lo sal rua. A aw a aw a aw na tha rua. Na aw na aw ka van thei lo. Ah, ka ka aw na thei ma na aw ai van thei lo ee. Si. Keimah keimah ka aw te na van thei maw? Na aw ka van thei kho lo. Ah. Cuti si ahcun uh, tlawmpal te back back van tuah law uh, link te kha na van tuah ṭhan ah ṭha men lai. Uh, se. Mm. A aw a aw kha chikkhat te zeitindah si? A aw kha kan van thei kho lo ee. Uh, chikkhat te uh, link kha back van tuah ṭhan law back van tuah law link ah khan a thar in khan van lut ṭhan tuah law mah ta khan audio kha audio le mic kha a lau khan van tuah ṭhan tuah law cuticun a van ngah ko lai dah van na van test ṭhan tuah lai maw? Uh, zeitin dak se tu kha amah lei kha a phone kha a van khawn sual rua i a aw kha a van tlau. I zaangfahnak tein chikkhat te van kan hngak ṭhan ta rih u law uh, a van ngah colh ko lai. Biahal duhmi hna zong nan neih sual a si ahcun uh, biahalnak tete Nihin ni i Chin ralzaam kan sinak kong he pehtlai in biahal duhmi tete zong nan neih a si ahcun hika hin comment zong ah khan rak pe cio u law timi te kha hika hin kan van sawm chih duh hna caan karlak te ah. Amah ai van timh karlak ah atu khawh hin Chin miphun kan peemnak kong siseh, cu khawh cun Guam in Chin miphun ralzaam kan i thawknak kong siseh, cu khawh cun Malaysia le Delhi lei in Chin ralzaam kan i thawknak kong aho nih dah ṭuanvo an lak i hma an lak timi tete hna kha ka bantuk pawl kha biahalnak kan van nei lai. Cu khawh cun a donghnak lei ah Chin miphun zong A ram thumnak ah tingkhat reng lo kan chuah cang tikah hin hi kan dirhmun hi zeitindah nangmah zong nih na hmuh ve timi tete kha biahalnak tete kan van nei lai i lungsau tein nan van hngah cio dingah hika hin kan van sawm ko hna. Han na thei ma? Ok, ok. Si, kan van theih cang. Ok. Mm. Si, si, tha tha. Ma cu ka bia cu van pe ko rih ning law. Si, si, si. Mah kha ti America ramrang kan phan i Laitlang lei kan chungkhar bawm khotu cun Pathian rian zong a ṭuan khotu thlanglei Laitlang zong kan ṭuan ngai tiah ka ruah. Atu lio hna cun Halkha i kan cawmmi hna siangngakchia 60 70 lawng si lo. Nurse hna kan thlah hna, 14 kan thlah cang hna. College ah 49 kan cawm hna. Le mah kha hna kha ramdang phan hlah usih law Pathian rian kan ṭuan khawhnak hnga ding hi zeihmanh lam a um lo. Si si. Cun America ram ah tu ah hin CB, CBA, NANT, CBC, USA kan ti Khrihfabu hi 100 leng kan si i biakinn kan nei duahmah ko tu ah hin ka ruahnak ah biakinn hi 30 40 cu kan ngei cang lai. Kan i sak lawng si lo, kan cawk, cun kan zohkhenh kho ti lo nanmah nih zoh tian kan ṭhenhmi hna an um. Kha bantuk hna kha America ram ah hin biakinn a ṭhing hnga ding hi a ra luahtu Pathian nih a kan kuat si lo le maw ti lo awk ṭha lo ti ka ruah. Cucaah a tlangpi in cun ramdang kan phanh hi accident cu si lo, hrawkhrol phanh phanh i Pathian duh lo in phanh cu kan si ko rua lo ti ka ruat ko. Si si si. Ah si si. Si kan i lawm. Ah cuti si ahcun ah tlawmpal ah kuam US na phaknak le Guam na phaknak Guam lei in nan kal ning kong zong kha kan van hal te hna lai i cu hlan deuh vak te ah biahalnak pakhat van hal ta kan duhmi cu Chin miphun hna hi voi zeizah dah hi vawlei cung kan nunnak ahhin voi zeizah dah kan pem cang timi te kha Laitlang in US Europe lei kan pem hlan zong ah voi zeizah dah kan rak pem cang timi te kha Israel bantuk in zei voi zeizah dah diaspora kan si cang timi te kha a tawifiannak tein mah te kha kan van chimh ding ah kan van sawm. Oh, Laimi cu kan history cu tuan tuan i a rak ummi kan history cu kan thei lo ngai cu. Catial zong cun Kawl pawl zong nih a fim deuh mi hna zong nih Lai Lai tuanbia kha an kan ṭial piak lo. Kan tuanbia kong kan theihnak hi a tlawm tuk hringhran. Te atu tiang ah an ṭialmi pakhat hnih a um i an ṭialmi hi zei kan ti lai dah? A si ngai mah hi kan tuanbia si ti zapi pom khawh ding kha si rih rua lo tiah ka ruat. Cucaah cun Kawlram ah Banabia atu i Kalemyo area khi Sian Sawbua nih an rak ngeih i an min ah Sawbua Zisin ti hna tiang in a min a um rih i le cucaah cun mah khi hrawng khin an rak kan dawi i tlang ah kan kai i cun tlang kan umnak khi kum 400 si hnga maw kum 500 si hnga maw mah cu hnu ah cun Senthang lei hna cu kan kua lei ah an pem ngai. Cun Halkha lei, Falam lei, Tidim lei zong Kalaymyo lei an pem ngai. Ka theihnak bantuk si ahcun Kalaymyo ah khin a minung in cun Kawl nak hmanh in Lai kan tam deuh cang rua an ti lio si tuk khi. Mah cucun Malaysia kan vai, Malaysia an tu Laimi thong 40 leng kan um. India hi thong thum maw an um. Mah cun kan i ṭhek khoi i Australia thong hra ta cun um lai. Europe ah thong li nga cun um lai. America ah hin BACI, Burmese American Community Institute timi BACI tinak bantuk si ahcun thong 60 leng American kan phan. Cu si kaw ramdang kan phak kan hmuh kan theih lomi minung hna sinah kan um hi kan dihlak pi cu si lo nain a cheu chung cu kan um pah lengmang ko. Le America i kan ra um hi America ka theih bik ca chim ko ning law kan i harnak tampi a um. Holh kan thiam lo si, an zin ci hmuh kan theih lo si. Cun umtuning zong kan thiam lo, rawl ei ning zong kan thiam lo, kan thiam lo tam tuk. Motor mawngh zong kan thiam lo. Kan thiam lomi chung khan kan cawn i tu ah hin kum hra leng kan kai ve tikah kan fa kan nau zong college graduate an si pah cang. Min ṭhatnak zong an hmu pah cang. A ṭhat lonak tampi um ko nain minung cu kan phung si ko i le kan kal ning si kan ṭha tein Khrihfabu hruai le kan kal si ahcun a ṭha ko lai ti zumhnak ka nei. Cucaah cun Israel mi bantukin ve Egypt ah sal ah kan tlang dih in cim kan dihlak kan kan chuak ti cu si lo kan si lo. A chum a cheu cu kan si. Sihmanhsehlaw mah kha ramdang a chum a cheu chuakmi nih khan Laitlang lei Kawlram a ummi Laimi caah khan kan ṭhathnemnak hi a tam ngai ko. Israel mi hna zong khi Israel ram khi ngaingai ti ahcun a tam bik i a ṭanhtu cu America i ummi Judah mi dawk an si ko cu. Paisa lei zong ruahnak lei zong America Judah mi hna nih dawk an ṭanpi tuk hna cu. Se se. Tu an ramdang a ummi nih Laitlang ummi khi kan ṭanpi khawh ve hna lai kan ti lo nain atu tiang kan kal ning ka zoh tikah hin santlai kan sinak a tam pah ko tiah ka ruat. Okay. Okay, siseh siseh. Hika hin mipi lei in van halmi tiah pakhat te na bia karlak ah khan van tenh ka duhmi cu hika lei hin mipi lei nih an van halmi ah refugee dirhmun in an ra ko na tein lih chim duh lo ruangah a kir ṭhanmi zong an um i anmah cang tein Pathian ai bochan vemi an si tikah lihchim in case tuah kha an duh lo tikah a kir ṭhanmi zong an um. Cu bantuk cu teh zeitindah a hmuh ning a si ve hnga timi te kha biahalnak te an van tuah i mah cucu kan van hal ta lai. Okay. A kirmi America zong an um pah ko. Mah ka theihmi zong pahnih thum cu an um. Le an kir kha i personal decision si ko hohmanh kan hnek. Le an kir kha ka mawhchiat hna lo. An kir lo cun kir awk si ko. Sihmanhsehlaw America tu a ummi nih ah hin kei cu ka kir ko lai a timi hi panga rukpi ka theih hna i ka kir ko lai an ti na kum hra si cang an kir bal lo. Le cucaah cun a kirmi hi pahnih khat taktak an si tiah cun ka palh rua lai lo ti ka ruah. An dihlak te kum hra chung ah pahra an tlung lai ma? Cucu personal pumpak hi biakhiahnak si ve ko caah an tlun kha ṭha ve ko. Va nung hna seh, i cawm kho hna seh, lunglawm um hna seh ṭha ko. Sihmanhsehlaw atu i a tangmi vialte chung hin zakhat ah 99 cu an kir lai lo ti cu a fiang. Okay, okay. Okay, siseh, kan i lawm. Pa cuti si ahcun atu tan ah van hal kan duhmi cu zeitik kum ah dah US na phak i zeitin lam in dah Guam lei ah hin na va kal ning a si? Cun Guam ah zeitin dah refugee dirhmun in khika khin thil lam le pha in zeitin dah refugee dirhmun in thil hi ai van thok ning a si timi story te kha mah te kha vang kan chim ta law nan US nan phaknak le Guam nan kalnak te kha. Alright. Ka lawm. Hi zong hi Pathian khuakhan ti lo awk a ṭha lo tiah ka ruah. Kei cu Zokhua ka chuak. Thong ka zukal 40 le kum kuan Halkha sianginn ka kai. 50 le kum ruk in Renkun a BA ka kai. Cun 60 kum 60 kum thum Sarampur ah Bible sianginn ka kai. 60 kum thum a dih in Falam ah rian ka ṭuan i 70 le kum kua tiang. Zokhua thla khat mat ka um bal lo. Halkha zong thla khat mat ka um bal lo. Hmun dang lawng te ka si. Le Falam nih Bible let an ka ti Bible ka let i Old Testament Biakam Hlun cu ka dih. Mirang pawl nih United Bible Society si Bible cektu pawl nih an cek tikah mah hihi Kawlram cu Ne Win cozah i Ne Win cozah i ukmi si caah kan chuah kan luh a har tuk. Nangmah nih kan ṭuanpi law translation consultant ah kan in khanh lai i kan bawm ve. Ka aw nan thei ma? Se na aw kan theih na mui balte a van lang lo. Na video. Eh. A rangmi um zeicah dik ka phiat kho lo. Se. Mah khakha na video kha na langhter lo caah a si. Video te kha van zei lo law. Zeitin ah? Na video te kha van click law. Video te kha van click law na mui lang ko lai. Aw kha lang hnik deng. Okay. Okay, alang alang. Se se. Sorry, pakhat hnu pakhat. A poi lo poi lo. Ma cu Bible Translate Consultant Mirang pawl nih kan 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 sinah ṭuan ve ko an ti caah Anmah nih sponsor an ka tuah 1979 ah America kan phan kan nupi le ka fale he. Cun Bible Society consultant tuan ding ah cun PhD na on hau an ti Emory University ah Atlanta PhD an ka cawnter kum nga ka dih. Cun United Bible Society si Bible Translation Consultant si ding ah cun linguistic zong na on a hau an ka ti kum khat ka kai rih hoi linguistic. Okay. Cucaah kum khat kum ruk ka rau. Cun America Bible translation an tuahmi checking ka kal Canada ah ka kal California ka kal cun vei lei ah Denver ah ka kal hmun tam nawn ah Bible checking ah ka kal. A donghnak ah kum sarih leng kan um hnu ah Guam ah consultant kan nei lo na ṭhial ko lai ka ti i United Bible Society nih Guam an ka kuat. Guam, Guam ah cun Micronesia ti a si Bible translation pariat a um. Mah cu keimah nih supervise ka tuah. Sian holh khi Thailand an, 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 an leh. Mah cu cu supervise ka tuah. Kawlram i translation vialte supervise ka tuah i cuticun kum 20 le kum hnih ka ṭuan. Le ka ṭuan tikah ka ṭuannak lio ah khan Van Lian nu zong sianginn kai ve kaw Maths lei ah MA awng i mah cucun high school nih Maths teacher kan duh ti hna kaw an khanh Van Lian nu kha. An khanh tikah cun high school i teacher ṭuan ding ah cun green card an pek a hau. Le a siah hmanh siah loin anmah immigration lei le education department nih an va siah i nithum ah green card kha an pek. Le keimah zong fale zong an pek dih an kan pek dih i cuticun America i kan um colhnak a si ko. Mah kha vialte zong kha Guam i kan kalnak kha kanmah i thimmi salo United Bible Society nih an nih an kan kuat caah cun khuaruahhar a si vemi hoi cu 1986 ah Guam kan phan. Mah cu ahcun Guam kan um lio ahcun Guam cu Mirang American territory si ko America ram a si. Luh khawh si lo hmat Kawlram hna cu. Sihmanhsehlaw upadi an tuah i law an tuah i cumi law chungah cun Guam hi visa hau loin zarh hnih lut hna seh luh khawh si si tiah an ti. Korea te, Japan te hna, England lam te hna, Australia, New Zealand pawl khi democracy ram vialte khi an lut ṭheo ko. Zarh hnih an tlawng an kir ṭhan lengmang. Mah cu ram Japan ne Korea, England ne Australia, New Zealand timi lakah cun Kawlram ah an telh vial ai. Oh, si si. Aho nih dah a telh ti kan hngal lo, kanmah nih kan telh lo. Kawlram aa aa telh ve tikah khan Kawlram minung kha zarh hnih luh khawh a si. Okay. Le cu tikah cun kanmah zong nih kan chim pah hna i Kawlram in visa US visa lak hau lon zarh hnih luh khawh si dah kaw kan ti hna tikah an rai an ra lut ko cu. Le kir ti loin asylum an siauh i refugee in an lak nak hna cu si ko cu. Okay, si. Cuti si ahcun kha ka zawn te ah khan zeitindah refugee dirhmun zawn te an van luh i a lam te kha refugee soknak ding a lam te kha mah khakha zeitindah ai van on ning le nan hmuh ning si nanmah nih maw refugee sok ding in hin a rak rami pawl kha ID nan pek hna a rak rami pawl nih khan zeiti sullam in dah Guam an van rat tikah khan an rak rat timi te kha a tawi fian Okay. si. Kawlram in America i Guam i luh tikah refugee in ka lut ti si lo. Visitor in ka lut ti hau. Si. Guam ka tlawng lai, zarh hi ka tlawng lai, ka kir ṭhan lai tiah visitor in an siauh. Sihmanhsehlaw an kir ti lo tikah kir loin America ka tang lai an ti tikah visitor in mileng khualtlawng min ka tang lai ti a ngah lo. A ngahmi lam cu asylum ti a si. A sullam cu Kawlram ah ka um ngam ti lo. Guam ah hin ka tang ko lai ti kha asylum ti cu si. Si si. Mah Cuticun an sawk tikah Kawlram a ṭhat lo zia kha an theih pah ngai. An theihnak tampi a um. Kanmah zong nih cun kan chimh hna. Guam i Khrihfa hruaitu vialte, cozah lei hruaitu vialte, cun New York lei zong in U Zo Tum Hmung le a hawikom pali panga an ra i National Council of Churches kuzale pawl panga an ra i minung 40 50 kanmah Kawlram a rami refugee pawl asylum a soktu pawl Burmese Christian Fellowship tiah kan ti ma cu i EC 18 he kan i tong i ca ka ṭial i Kawlram zeitluk in dah har ana cozah ve ralkap nih an ting kan harnak ka ṭial mi an hremnak hna ka ṭial kan vailamtah tung an an haunak ka ṭial biakinn in khanghnak ka ṭial biakinn sak an duh lonak a phunphun ka ṭial i cahmai 12 hrawng ka ṭial ka phawt hna tikah mah hi bantuk a si ca tlung ding kan si kho ti lo ka ti hna i an khuaruah har dih. Ah, mah hi bantuk si ahcun nan tlun lo a ṭhat tak ṭung an ti i mah cu tikah cun vei khualtlawngmi visitor in ka tang lai asylum ka siauh timi kha si loin an khuan ram ah an um kho lo caah refugee in la hna usih tin refugee in kan an kan ṭhial. Okay. Si si. Cu tikah cun refugee status si tikah cun zeidah ra ti ahcun acozah len bawmhnak hmuh khawh si. Kan siauh i vei refugee nan lut lai ti an kan ti hnu ahcun minung pakhat ah thla khat ah dollar 600 an kan pek. Okay. Minung 1500 kha an pek dih hna. Mah cu ti cun nung kho. Siseh siseh mah khakha refugee a lam a van onnak te kha nang kan van hrilhfiah i kan lawm. I kuam len a rak rami hi Pathian lamhruainak i thawng kan ti ko lai. Nannih nupa kha kuam ah nan rak um tikah Pathian nih an rak kuat hna an rak kuat chung hna ti zong in khan ruah le chim khawh a si i cu tikah Chin refugee pawl kan miphun ralzaam pawl kuam an rak rat tikah hin zeitluk in dah nanmah nihin nan rak zohkhenh hna i zeitluk in dah harsatnak tete zong nan ton timi te kha tlawmpal te nan kan van chim kho chih hna maw? Okay. Pumpak kong zong si men lai ka ngaithiam law. Se se. Voikhat hna cu Kawlram in a ra zuangmi hna kuam ka kal lai timi hna kha minung pariat si rua ka ti Bangkok in kan ra ṭi. Kuam cu kan phan zan ah kan phan nazi 10 11 ah kan phak tikah Mirang holh an thiam lo caah keimah nih cakapian ka tuahpiak hna. Le midang Mirang holh an thiam le nangmah na thiam nangmah nih maw na rak hruai hna an ka ti. Keimah nih ka hruai hna si lo an rat caah ka miphun hna an si i ka bawmh khawhmi hna um cu ka bawmh hna lai ka ti hna. Mah khakha US immigration lei an zohnak ahcun refugee smuggling a tuah ti ten an ka zoh. Oh, si si. Cucaah cun Guam airport ah khin nazi pahnih pathum khuazei hmat leng chuak lo in an ka chiah. Mah khakha US immigration ahcun mithiang lo tluk ah vei smuggling a tuah mi ah minung smuggling tuah an ka chiah i sihmanhsehlaw thong an ka thla bal lo. Le umnak minung 1500 cu paisa ngeih set lo. A cheu cun hi puan hmat tlamtling an rak ken lo cu. Se. An rak ken lo tikah cun hnipuan zong cu kawl piak a hau. Khuazei dan um lai ti kawl piak zong a hau. Inn man zeitin an piak lai ti zong tuah piak a hau. Cun vanchiat ah a rami kha vei an thi an cek hna tikah vei TB rungrul a um an rak ti cu. An dihlak nawn ten an thi kha ma cu ti cun um ko. Kawlram a rami vialte hi TB ngei an si khir hna usih ti a si ko cu. Le mah kha hrilhfiah vei explain tuah piak kha fawi lo zia cu. Si si. Zong cu Pathian khuakhan si ti kan tinak cu kanmah um hlah sila an khirh dih hna lai. A te chia pah ko te ka ruah. Si si. Le kanmah um i kan ṭhathnemnak ka timi cu Guam ah khan tidin ca pakhat lawng a um. Pacific Daily News a si. A publisher khi Khrihfa si ko kan i hawikom ngai kan inn pawng ah um ve. Le amah kha kan chimmi tadinca khan a ṭial i governor Guam i governor kan ton i cun Guam i Roman Catholic an si tam bik cu mu. Roman Catholic Archbishop pa tla kan tong i kan chimhmi hna cu Kawlram kan um lio ah BCG timi si an kan chunh i malaria khamnak a si. Mah kha si kha kan thi chungah a um rih caah a si, TB kan si caah a si lo ti a hau. Le TB an si ma si lo ti kan an cuap X-ray an thlak hna tikah an cuap a ṭha dih ko. Ta sibawi ten an cuap a ṭha ko. An ti ṭhan tikah aw Kawlram an um lio BCG an chunhmi hna kha an thi chung a tan rih caah a si. Kawlram ah kir hna hna seh ti ra ṭhan. Okay, okay. Kha bantuk kha kan tonmi hi chim lengmang ahcun dih ding khi sila a tam taktak. Sihmanhsehlaw Pathian khuakhan a um lo ahcun si kho hnga lo ti ka ruat ṭheo. Atu te ah tu ti nu Guam an rak kuatmi te hna immigration sini nih nanmah bantukin refugee a rami an dihlak tein America ram chung lak ti kan thei bal lo. Nanmah lawnglawng nan sian kan ti. Mana bia Tuluk an ra ve cu. Se se. Tuluk an ra ve zakhat chungah 99 cu an khirh hna cu. Se se. Pakhat lawng hna dok an let khan cu. Se. Kannih Kawlram a rami Laimi hrim zazariat 40 ma kan um kha Laimi lawnglawng. Kan dihlak tein an kan khirh cu. An khirh tummi pa pakhat cu Tidim pa si Saza Thang timi si. Le midang an kal dih hnu ani cu Kawlram kir seh an ti. A zu kan khan. Saza Thang zong cu ka kir ko lai ti an kir duh hlah. Kan kan try rih lai kan ti. A zu kan khan i ani piatna harnak cu Kawlram passport pahnih a keng ngelcel cu. Oh. Cucaah cun mai mi hrokhrawl a si ti nan zoh cu. Kan sin pia hnu ahcun a ong ṭhan atu US ah a lut i Miami ah khin a nung kho ngai. Okay, okay. Se se tha tuk. Tha tuk. Se mah kong he khan pehtlai in khan van hal chih kan duhmi cu zeitindah kha lio i kuam ah khat khan nan buai cuahmah lio ah US phak khawhnak ding caah khan US lei i a ummi kanmah Laimi hna zong nih teh tahchunhnak ah DC kan chim a si ahcun CBMC mu CBMC i upa pawl hna zong nih khan anmah tein an rak cawlcang ve mi kha tlawmpal ka theih pah ve i mah ruangah zeitindah kuami nang kha cu kuam ah khan a ummi khan a si i US rak rat khawhnak hnga ding ca zeitluk in dah US i a rak ummi kan pale pawl zong nih an rak cawlcang i cunak in cun US ram ah an van pem khawh cionak a si timi te kha a ruang te kha US lei kan pale an cawlcanghnak te zong kha na hmuh ning nang kan van chim kho hna maw zeitin dah ai pehtlai timi te kha. CBMC timi kha Chin Baptist Mission Church si lo mei? Si si. Sailo pa te hna. Si si si. Sailo pa te umnak Dr. Sidu Kam Khrihfabu kha. Keimah zong ka va kal. Ka va kal i kuami Laimi kan um ning le bawmh kan hau ning zong kan sinah ka va chim. Cun Pu Zo Tum Hmung zong kha mah kan member a rak si rua ka ti. Si. Amah zong nih hin Pu Mem Pu Zo Tum Hmung zong ra seh law ra zoh hna seh law bawmh an herh zia cu an chimh ṭhan khawh hna lai ti Pu Zo Tum Hmung kong zong ka chim. Anmah nih CBMC nih Pu Zo Tum Hmung tlunkalnak zong kan an pek rua tiah ka ruah. Le khati khan Khrihfabu tampi an si lo. CBMC le a dang ho dik an si pakhat hnih te an si lai. Si. Mah cu nih cun an bawmh khawh chung khan bawmh i bawmh ti zong cu tluk cun kan ṭhawng rih lo bawmh kho tu zong kan si tuk rih lo i Si. zeihmanh siseh law an sin zong a bia ka chim bal kuam a um cia ka si caah le mah kha tikah cozah nih American cozah nih an bia an chahmi cu vuanci pakhat nih uh, Health and Human Services an vuanci cu a min ah uh, hodik si cu yang an ti ma hodik ka ca chung ah um ko. A timi cu si tiah cun Kawlram in a rami refugee hna hi Kawlram kan um kho lo an ti America ram an phan kuam. An phanh hnu ahcun America ram ah an phanh hnu ahcun kan khirh ti hna lai lo ti order chuah. A dang vialte upadi kan tuahmi um hmanh selaw mah hi ka chuahmi order nih hin supersede a tuah dih lai ti si. Se se. Cu tluk cun a ṭhawng in a chuah. Se. Sihmanhsehlaw immigration officer an va kal lai i interview an tuah hna lai. Cun medical lei in CDC in doctor le nurses an kal lai i an ngandamnak a ṭha ṭham lo tin an va check hna lai ti si. Cun Lutheran in Refugee Services Department ah Lutheran pawl nih va bawm hna seh ti si. Okay. Cucaah cu mah cu pathum cu immigration officer tampi kawm an ra interview an tuah hna. CDC in doctor nurses pahlei nga ma zin kan ra an ngandamnak an check hna. Cun Lutheran Immigration and Refugee Services nih minung pasarih man ra kha an ra i hiti hin nan Kawlram in Guam in America nan luh khawhnak cu hitin a si tiah sohluat ṭial an kan cawnpiak i mah cu nih cun zeidah khua an khan tiah cun vanzawng lawng kan tawlrel lai i nan caah vanzawng lawng man le mah kan cawk lai. Kan cawk lai i America nan phak tikah rian nan ṭuan tikah duhsah tein kum khat kum hnih ah cham khawh dih nan zuam lai an ti iai kan ti. Cucaah cun anmah nih vanzawng lawng ticket in kan cawkpiak. Guam in nan zuang lai. Cu ka cucaah kan i ceihmi kha kan i ceih ning tein America an ra ko cu. Le America an phanh hlan Guam an chung chung pa kha cu thlakhat ah zaruk kan pek duahmah ko hna. Kawlram in Guam in America an phak tikah thla thum ma thla li dik an cawm hna i immigration lei nih Lutheran service nih an cawm hna i cu hnu cu nanmah tein rian ṭuan u law rian kawl u law nan i zohkhenh kho cang lai an ti hna i cuti cun rian an ṭuan an nunnak si duhsah tein mah kha vanzam vanzawng lawng man khan cawm an an khirh hna cu an pek ṭhan hna. Se se se. Se kan lawm. Kuam lei i rian nan rak ṭuannak nan dirhmun cun US lei rian an van ṭuannak tete zong kha hrilhfiahnak tete kha nan kan van tuahmi cungah kan i lawm. Cuti si ahcun Malaysia lei a si ah India lei a si ah Chin miphun a ummi hna ram thumnak kan kal khawhnak hnga ding caah hin rian hi a phunphun in ṭuan cio a si i hi ah hin an rian ṭuannak ah hin nangmah nih na hmuh khawh tawk te ah hika le hin anmah rianṭuannak anmah rianṭuannak thawng in mah hihi a ram thumnak ah hin kan chuah khawhnak a bik a si ko tiah na hmuhmi a point tete na hmuhmi tete kha sharing vang kan tuah kho law ti kha hika hmun in hin kan van duh ko. Mah kha kha a fawi lo. Cuti a fawi lo ka ti ah lungvah zeihmanh si kho lai lo ka ti nak si loin Se se. ṭuan ngai a hau. Ṭuan ngai a hauhnak cu Malaysia i Laimi nih UNHCR sin kan rak sioh tikah khan a si lomi tampi kan rak chim. UN nih an theih tikah an kan zum lo. Se se. 2004 2005 hrawng in Laimi cu first priority an kan chiah midang vialte an pek hlan ah Laimi an kan pek dih. Laimi an kan pek. Tampi kan lut. Sihmanhsehlaw an si taktak ṭung lo. Mah hi ti an hon theih tikah atu ah hin Rohingya te hna kha first priority an pek i Laimi cu a tang bik an kan chiah. Cucaah cun a har kan tinak cu si. Si si. Sihmanhsehlaw bianabia atu BACI te hna zong nih an i zuammi cun Pu Zo Tum Hmung zong nih a zuam lio thomi anih khi advocate agency a ṭuan i a kan sawm pah ṭheumi keimah zong voikhat ka vong kal cang i atu zong September ah kan kan kal ṭhan lai ti zeitik kan lawh lai. Mah tui kan i timhmi cu zeidah si tiah cun a biapi bik cu Donald Trump nih okay a ti kha hau. Atu ah hin America ah hin refugee kum khat ah ram tampi dihlak in America ah hin kum khat ah thong 70 lut hna seh ti bantuk a rak si tawnmi kha Donald Trump nih atu in thong 19 lut hna seh a ti. Cucaah refugee tampi an van kan phawt tikah Laimi cu thongkhat hmat kan co hnga lo khi si. Le atu i i zuam seh timi cu number pakhatnak ah kan tamada President ve Trump va convince ding kha lam pakhat si. Amah a bawmtu Mike Pence khi Khrihfa ṭha ngai si kaw. Amah khi ton kan i zuam. A PA ton kan i zuam. Ṭha tein a kan theihpi a hau ti kha kan zumh pakhat. Pahnihnak ah Congress khi bia Indianapolis lei a ummi zong seh, Atlanta lei ummi zong seh, kha khuazei zong ummi Congress pawl khi kan convince hna a hau. Convince kan tuah hna a si ahcun biapi ngai te mah khakha. Bia atu ahcun Democrat nih House of Representatives khi an control cu mu. Si si. Mah kha Democrat House of Representatives kha key person cu immigration le committee kan si cu. Oh, si si. Mah kha immigration committee kha minung 15 ma zei kan si. Mah kha hna kha pahnih pathum tal ṭha tein tong hna usih law kan kong ṭha tein chim hna usih law kan sersiam kho hnga lo ma cu kan ti lio si. Le mah kha congressman ton kha kan state cio rak zuam te si ti lio pi si tu hi. Okay. Mah kha kha kan ton khawh hna i an theih pahnak um ko. Cucaah committee committee in subcommittee in um subcommittee nih a sutun bantukin khi bill pakhat an draft mi cu si tiah kan president nih kum khat ah thong 19 timi cu tlawm tuk a si kho lo. Thong 90 siseh tiah mah kha sutun an i tim. Mah kha House of Representatives Committee i Immigration Committee 15 chungah khan pakua tal pahra tal convince kan tuah khawh hna si ahcun lam pakhat um ko lo maw kan ti. Si si. A bantuk. Cun America in Refugee Council ti an um i mah cu Refugee Council i an chairman cu Roman Catholic pa a si. Mah kha pa kan ton cang. Cun vei ah State Department ah khin immigration lei i tawan khan pakhat a um wanci reng si cu zong cu kan ton cang tu i ton ṭhan ding ah vei zo tu hmung nih cu kan kan zuam ṭhan lai ti. Cucaah a khi a tawh cu kha bantuk kha si tiah kan ruah. Okay. Le mah cucu a fawi lo sihmanhsehlaw Pathian nih a kan hruai ahcun lam um men lai dah kaw ti kanmah tein cu kan kan i lunghmuih pah ve ko. Si si. Nan rianṭuannak nan cawlcanghnak cungah kan i lawm. Pathian nih tlamtlinnak zong in pe ko hna seh. Van hal chap ṭhan kan van duhmi cu atu i ralzam dirhmun in Malaysia le Malaysia le Delhi kan dirhmun lio ralzaam sinak kan sok cuahmah lio ah refugee dirhmun kan tuanbia ai thok ka te ti ko si law khi lio in khin Malaysia le Delhi hi focus in van chim ko si law a ho ho te rian tuannak le tuanvo laknak thawng in dah mah hi a ram thumnak ah hin an chuah khawh biknak a si timi te kha mah te kha atu i nan ṭuan cuahmah mi si loin a luan ciami caan i Malaysia le India ummi ralzaam hna nih a ram thumnak i kan chuah khawhnak bik ah ding caah rian a ṭuantu taktak hna timi tete kha nangmah nih na van theih khawh tawkmi tete an um a si ahcun mah te kha point out vang kan tuahpiak dingah kan van sawm ko. Ve a hram thok tein zeitin ah lam a rak on tinak man thei duh siloah Se se a hram a thok deuh tein se se a hram a thok deuh tein Malaysia si ah Delhi si ah zeitin dah refugee dirhmun in a ram thumnak kalnak ding ca hin ṭuanvo an rak lak timi kha mah te kha kan van hal duhmi si. Ve mai cun thil pahnih um tiah ka ruah. Pakhat cu Guam kha si. Guam ah khan kum thong hnih hlan ah an phan cu mu. Se se. An phanh tikah kan si he tiah kan ṭuan kan ṭuan i kum hnih kum thum ah an dihlak tein luh luhter tlak a si ko tiah an luhter hna tikah lam awng ti kha fiang. Lam awng ti a fian caah Malaysia lei ca zongah khan rak pit cang hmanh selaw Guam pei on ko hi ti awk khi um cang tiah ka ruah. Se se. Cun a pahnihnak ah vei nih an kan chimh tawnmi cu CNF nih Geneva ah United Nations Headquarter ah mah khi ah khin committee biaceihtu pawl cu an um dih cu mu Geneva ah. Kha khan an rak chimh hna i Malaysia ummi ral a zammi hna hi vei nan kan ruahpiak a hau ko ti nan va ti hna i lam an kawlpiak khawh hna ding kha a la la um tiah Malaysia an ratnak zong cu thawng zong a thang. Cucaah cun anmah CNF lei nih an cachuahmi le an va chimmi kha keimah chimmi nak hmatin um kho sehla cu a ṭha deuh hnga. A kal ding cu mah cu lam pahnih cu si tiah ka ruah kan rei. Malaysia ummi ramdang kan kal khawhnak cu. Okay, okay, siseh kan lawm. Ti si ahcun refugee dirhmun in Guam in siseh Malaysia in siseh tlawmpal kan van chim kan van rel cang i atu hi nazi pakhat reng lo zong kha van kal cang i cuti si ahcun nihin ni caan ah ram thumnak ah a ram thumnak ah hin a ummi hi tingkhat hrawng cu Chin miphun hi kan si cang ti a si i hi ah hin nihin ni ah nangmah nih na dirhmun ah na hmuh ning van hal kan duhmi cu hi Chin miphun tingkhat reng lo ram thumnak ah a ummi hi ai ṭhek dihmi miphun hi zeitin dah nangmah nih hmailei ah zeitin dah kan va nuncan te hna tiah nihin ni caan ah na ruahmi na hmuhmi a um maw? Laitlang lei hna zongah khin kan kir ṭhan caan a phan te ko lai ti zongah na ruahmi a um maw timi te kha van hal kan van duh ko. Black and white cu chim awk ca har nain Kawlmi, Laimi, America kan phanh hlan America kong tu ko ning la mu Europe le Australia cu tluk ka hngal lo i kanmah Laimi, Kawlmi, America kan phanh hlan ah Europe lei in tampi an rak phan cang. Sweden le Poland le Germany le Czechoslovakia a toren phan. Sihmanhsehlaw kum zakhat an um hnu ah hin kum zahnih an um hnu ah mah cu hna cu an ram ah an kir ṭhan ti hi tuanbia a um lo. Oh, si. Le cucaah Kawlmi Laimi zong pakhat nih a kirmi an um si ahcun individual decision a si. a burpi in an kir lai ti hi cu history ah um lo caah ka zum lo. Cun a pahnihnak cu kan i ṭhenṭhek dih kan i funtom awk deuh a si tiah ka ruahmi cu vei CBC USA ah program kan suai ICBM International Baptist Chin Mission timi ṭuan a si law Europe lei he Asia lei he Australia lei he America he i, i, i kom usala ṭuan i siu tiah kan rak ti atu kum li nga pi a kal cang. Si. Mah khan nih khan zalak te a kan fun tiah ka ruah. Zalak te a kan fun. Cun pathumnak ah Paletwa piahtana ruangah upa pawl Laimi upa pawl an kan sawm i Paletwa hi tluk piahtana tonmi zeitindah ramdang ummi nih khua kan ruah lai tiah an kan sawm i kan cei kan i bia cu kan i ruah nazi pahnih pathum chung kan i ruah i Europe zong an i tel Kawlram mi zong an i tel Australia zong an i tel America zong kan i tel i kan chim tikah vei Paletwa i thil a cangmi hi immediate issue a si. Cucaah cun mah hi bawmhnak hi paisa lei in maw kan ti khawh chung khawh cio usih kan ti. Sinain in the long run tiah long term project kan ruah dingmi cu ramdang i ummi Laimi vialte hi organization pakhat nei usih law mah cu nih cun Laimi caah Laimi kusa in a holh khotu le a thiam khotu le a ṭuan khotu si ding tiang khi ti um si kan ti i mah cucu Chin National Organization kan an ti kha upa pawl nih min an phuah cang. CNO an ti. Le mah kha khan America zong an i tel, kan i tel, Europe zong, Australia zong an i tel i mah kha kha hmailei ah biaknak si lo mah kha kha political zong si lo social organization phun a si i a herhnak ah a kan zuan hnawh khotu le kan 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 dihlak ai in bia chim khotu si awk khin timh a si. Mah cucu committee tete zong tuah i kan rian ṭuan ding kha a hlan i kan rak tinak ma tin hmual nei deuh sala seh a ṭha si ruang ha ti ka ruat. Mah cu pathum cu a hlan i Europe hna zong American phanh hnu ah an kir bal ti tuanbia um lo. Cun biaknak lei kan i fun pah. Atu vei social organization lei ah kan herh cu ta tiin kan timi zong hi CNO timi zong hi Chin National Organization timi hi hope ka ngei ngai. Biatak tein kan ṭan ahcun Laimi dihlak a kan funtomtu a si ko lai lo ma tiah ka ruat. Mah cu hrawng cu si rua ka ti na ka halmi hi. Se se a kan i lawm se mah kha kan van hal duhmi kha si ko. Cuti si ahcun a donghnak lei ah van hal kan duhmi cu Chin miphun zong tam ngaite ram kip ah kan i ṭhek cang tikah miphun pi lakah kan i cawh tikah hin miphun fate simi Chin miphun zong nih miphun pi lakah kan i cawh tikah hin zeitindah miphun pi hmai ah hin kan kan nun khawh peng lai. Rilipi khi siseh law rilipi cungah zeitindah kan vuan khawh peng lai timi te kha mah te kha a donghnak ah na hmuh ning nang kan van share ding ah kan van sawm ṭhan ko. Hmm. Mah kha khan keimah ka ruah ning ahcun atu i biaknak lei biaknak lei kan i funtom kha a kan nuntaktu si lai ti ka ruah. Kan i funtom kha biapi kan i funtom deuh tikah hmual kan nei deuh, aw-aan zong kan nei deuh, khua zong kan ruat kho deuh, khuasau zong kan ruat deuh kan i funtom tikah biaknak lei ah. Cun nainganzi kan hei ti zongah social lei cultural lei kan hei ti zongah atu CNO ti bantuk kha biapi. Mah cu i a muru taktak cu kan holh a si. Biaknak lei kan ti zongah cun CNO lei kan hei ti zongah kan holh nih a kan fun ahcun a fek lai. Biaknak lei kan ti zongah CNO lei kan ti zongah kan holh Mirang holh kan holh dih si ahcun kan ṭhawng lai lo, kan puan kan phuan kho ti lai lo tiah ka ruat. Cucaah kan holh hi biapi ngai tiah ka ruah. Laimi kan holh a tampi hi America ahcun ramdang zongah America a bik in America ahcun holh dang tampi kan ngeihmi hi a hme tete hi cu tlau pah ko cang sila ti ka ruat pah ko. Le mah kha kha midang holh kha zei kan rel lo si lo sihmanhsehlaw kan tlau lonak ding ahcun mah kha ti ti a hau tiah ka ruat ko. Kan holh kan ca bianabia Korea hna hi kum zakhat deng an um cang cu America ah hin. Se se. An holh le an ca khi biatak tein ti hna kaw. Bianabia dogmatic cha Calvin dogmatic hna khi dah kaw volume 15 khi Korea holh in an leh khawh dih cu. Cu tluk cun an ṭhawng. Cucaah hmailei saupi an nung rih ko lai an holh in. An miphun an nung rih ko lai. Mah kha te hna kha kan i zoh chih ve a hau tiah ka ruah. Se se. Ok, siseh. A donghnak ah atu bantukin na caan pek in Chin ralzaam kong kan sining tuanbia nang kan chimh caah kan i lawm. Nizan kha June 20 kha World Refugee Day a si i sihmanhsehlaw nihin ni hi June 21 a si i nihin ni zongah atu ka van tuah duh ve nak hi Refugee World Refugee Day a si tikah nihin ni zongah kanmah Chin miphun hna zong zeitindah refugee ah kan i van thok ve i zeitindah ram thumnak kan kalnak a si timi te kha World Refugee Day ah tuah kho hmanh hlah usih law mah te kha atu ni te ah hin vai ka pa nangmah zong nai manh lio te si ve caah khan kan van tuah khawhnak kha si i na caan na ka pekmi cungah kai lawm. I a donghnak bik ah mah refugee kong he pehtlai in kan phorh tawn i ṭha. Si. Mah refugee kong he pehtlai in a donghnak ah conclusion na chim duhmi te um si ahcun van chim ta law cu cun kan caan kan van donghter te lai. A dang ka duh ka duh hleimi um hlah. Atu ka chimmi pawl kha vei an umnak ka cio Laimi nih i suinui hna sehlaw a hmaan hmaan lo ti zong kha cuai thlai lengmang hna sehlaw refugee kong an ceih paoh kha an nung ko lai cu. Ceih lo ah khan a nung lo. Se se. Oh, ceih kha biapi ngai te. Se se. Ok, siseh cuti si ahcun atu bantukin an kan zohtu mipi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Keimah zong mah hi atu ka van chim hmasa khan zeidah kan dirhmun a si timi te kha thuk deuh in van ruah i kan tuanbia thoknak zong hi kan van theih khawh deuh nak hnga ding caah khan ka van tuah duhmi a si i cun hika hin Reverend Dr. Stephen Hre Kio zong atu bantukin kan biahalnak kan tuah khawh tikah kan i lawm. Keimah pumpak zong nih ka ruahmi cu Moses kha Israel mi hruaitu dingah Pathian nih a thimi Nebu tlang si ko lo maw kha khaka khan Pathian nih khan a chawnh. Cu ve bantukin hin hika hin kan pa Van Lian pa zong hi kuamah va kalmi hi Moses Pathian nih Nebu tlang ah a va chawnh bantukin kuamah hin a va thlah ve mi a si ko timi kha keimah zong nih ka ruah ve i kan miphun caah Moses bantuk a si ti zongah ka ruah kan miphun hruaitu ah cu khua cun hika hin Pu Zo Tum Hung te an si zongah CHRO an si zongah a hleice in Malaysia kan chim a si ahcun Malaysia lei kan chim a si ahcun Victor se Victor te kha amin amin ka van ka van philh sual ca sorry se anmah kha an si i anmah thawng khan ram thumnak ah hin kan van rat khawhmi hna an si. Anmah hi kan miphun caah Moses le Joshua bantuk Kanaan ram chungah an kan luhpitu taktak cu an si ko timi te kha keimah zong nih van chim ka duh i mah hi kan tuahmi zong hi hmailei ah refugee kan dirhmun taktak hmailei kan tefa ca zongah tuanbia record bantuk in um seh timi kha keimah zong nih ka duh caah ka van tuahmi a si. I atu bantuk tein an kan zohtu nan si ah caan an kan petu kan pa Van Lian pa cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei timi te kha donghnak bik ah kan van chim khawh tawk mi van si seh law. Ka lawm ngai te vei a rak ngaitu vialte zong Laimi lawng te kan si Pathian in thluachuah hna seh law kan ti khawmi kan ṭuan lai i kuami kha bantuk Van Den nu he kum hnih thumpi refugee pawl kan zoh hna hnu khin refugee chi thinlung kan neih a hlan nak kan kan hnei deuh ngaingai cu. Se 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 se. Refugee kan thi chungah a lut rua te kan kan ti theu kan kan i phuak hlit kho ti lo. Se se se. Ah, salai salai. Laimi kan umpi ko seh. Laimi Pathian nih kan umpi ko seh. Ok, siseh lunglawmhnak tampi kan nei hi vial in kan caan kan donghter lai. Atu hi zan nazi pahra van si deng cang. Atu ni hi Father Day a si i hika han kan pa zong a si an kan zohtu vialte zong Happy Father Day kan nan kut kan tlaih hna. Alright, Happy Father's Day. Se kha hi vial in kan biaruahnak kan donghter rih lai. Lunglawmhnak tampi kan nei. Okay, bye kan i lawm. Okay.